nggak bolak-balik ya. Kali jalan. Pakai areng sih apa? Iya ini. Setrikaan ya? Fosfor udah kurus. Fosfor. Wah, lo kira kapur. Fosfor. Nggak ngerti Nggak ya. ngerti. Aku yang pengalaman. Nih pulang balik. Perhatian, perhatian, ada kapal yang sudah datang dari luar negeri. Ya. Ya, hati-hati ya. Kapal yang sudah datang dari luar negeri. Emangnya itu kapal beneran? Apa? Bukan. Kalau lewat, Mbak, minta duit. Pasti aja. Kalau kapal yang di atas, bukan yang di Sama air. aja atas bawah kapal-kapal juga. Oh, iya ya. Emang lu kapalan? Hah? Bukan, saya mah orang-orangan. Lu satpam itu jangan joget mulu kerja lu. Hah? Harus bertugas sesuai dengan namanya satpam. Tapi hiburan perlu, Meng. Ya perlu hiburan. Negara sedang begini kan hiburan perlu. Kita ini negara sedang dalam keadaan susah meriah. Susah meriah. Susahnya apa? Yang susah-susah, yang meriah-meriah. Oh, kata Begitu, orang karena pembagiannya tidak merata. Iya, kata orang Sunda, Non, nu beunghar-beunghar, nu sangsara, nu sangsara, kata orang Sunda. kata orang Sunda. Lain lagi kalau kata orang sini. Yang kaya-kaya, yang miskin-miskin. Oh iya. Dan ekspor impor kita menurun sebagai kita kerja di pelabuhan. Ekspor impor menurun. Ekspor menurun. Kata siapa, Meng? Seperti contohnya migas menurun. Buktinya kan Apa? banyak yang diberangkatkan ke luar negeri TKW dan TKI, itu berarti meningkat migas. Itu bukan migas itu mah. Lain lagi. Migas, Meng. Kenapa migas? Orang kan mukanya suka berminyak, Nah, juga suka kentut. Itu Ya. gas-gas juga sama. Iya kan? itu bapak lu yang begitu. Ya kan? Bapak Juga gua banyaknya penyelundupan pasir. Pasir kita dijual. Pasir dijual. Pasir ke negeri tetangga. Seperti tetangga saya, pasirnya hilang. Tapi, Meng, Sampai saya pernah ditabok sama pasir. Ditabok sama pasir. Pasir. Pasir ya, Bok. Nabok. Ngabok gimana? Pasir Yanto namanya. Nabok gue. Gue godain bininya sih. Tapi di Bandung ada pasir, Non. pasir kukun. Hah? Itu kampung, nama kampung. Oh, nama kampung. Iya, pasir Kita koja. mesti hati-hati. Juga kotak-kotak seperti ini Ya. jangan sembarangan. Siapa tahu isinya bom. Oh, Kayak iya, iya, kemarin, Bang, iya. saya curiga, saya angkat pelan-pelan, saya buka, nggak tahu nyepot. Apa? Anak kucing beranak kan? Bom ya? Hah? Periksa, Bom. Beng. Bukan baju saya, Pak. Bajunya baunya kemari-mari. Ini campur sama inian bekal saya, Pak. Pernah keluar negeri ya? Gua lama jalan-jalan sama dia ke akhirat, lu sembarangan lah. Udah diurus. Kalau hamil boleh kerja juga? Mau berangkat juga? Enggak, ya di sini aja jagain rumah. Nanti rumah siapa yang jagain? Berangkat aja. Jangan lah, Mas. Meksiko lagi butuh orang. Masa? Iya. Iklan Sono. Meksiko. Meksiko tahu nggak? Nggak tahu. Meksiko itu Afrika Utara. Itu Ngaco Meksiko. lagi ini. Cari pacar saya. Pelabuhan, aduh. Dari Hah? pacar Lihat lu pacar bukan saya anak nggak? Parung. Hah? Bukan. Nah ini nih dia nih. Ini gua lu. Nggak bener, rambutnya juga segini. Panjang. Rambutnya Panjang. ya sebahu dah, sebahu. Pacar lupa lu. Duh, tadi saya taruh di mana ya? Di kantong kali Mas, di kantong. Kantong ada nggak, periksa dulu. Udah pacar Iya nih, kuku. yang nyanyi. Periksa dulu. Ini satpamnya, Beri satpamnya. jadi deng ya, aing. Eh? Di kedornya kalau teriak ada. Halo? Nggak ada. Ada pacar situ. Lo kira gini? Ini juga nunjuk-nunjuk apaan yang di dalam perut nih? Masa anak kecil begitu nunjuk-nunjuk saya? Tuh kan. Yang Wah, mana waspada Ini itu. yang di dalam perut. Mana? Dalam perut. Ini ih, masa nunjuk-nunjuk tadi? Sama pusarnya bodong. Oh. Pak nggak lihat pacar saya, Pak? Hah? Pacar apa? Pacar kuku? Oh, pacarnya udah dimakan tadi pas buka. Aduh, saya takutnya dinyebur ke laut nih. Hah? Dia kalau ngeliat laut gimana? Ayan, apa gimana? Hah? Ada lagi nih. Tuh, Ajak, tuh. ajak. Ngomong nih sama ketua gambang kromong Indonesia tuh itu. Kan ini mau ngapain? Keluar negeri. Sumbangan, sumbangan. Hah? Luar negeri. Berangkat ke luar negeri. Jutaan. Kamu gimana sih kok aku ditinggal di Cari-cari pasar? gimana sih? Ah, emang aku Tadi kok ada yang ditinggal di mirip kamu, saya udah pasar. cium baru saya sadar tadi. Oh, ternyata bukan kamu. Mencelutak dia nih. Baru jadi pacar, udah ditinggal-tinggal. Jam berapa sih? Gimana Flightnya jam berapa flightnya? Sekarang sebentar lagi bareng kan? Flight mana, woi? Mana? Laut nih. Oh iya, ini kapal Pensif. Kapal laut. Kapal lautnya jam berapa berangkat? Lu naik kapal keruk kali lu. Ini bawaan kamu nih semua nih, hah? Banyak banget sih. Punya gue itu, gue suruh nanganin ini. Masa mau sekolah di Meksiko bawaannya kayak begini? Ya enggak aja. Hei, Lo bintang milik. kereta sebentar lagi. Hah? Mau berangkat, naik kapal. Enggak bisa, minyaknya belum diisi. Hah? Lagi manasin dulu arengnya. Ini berangkatnya nanti. Bisa berdamkar kan? Ya, Eh, bantu dia biar jadi. Kamu nanti di Meksiko jangan nyeleweng ya. Lumayan. Kamu yang hati-hati. Pak ke Meksiko, Pak. Apalagi yang model. Pokoknya kamu sekolah di Meksiko ya. Saya tetap di sini. Dia jadi TKI-nya, saya TKW. Wanita. TKW. TKW wanita. Tak kenal wanita, setia saya. Nggak mungkin model-modelnya. Udah nggak usah sekolah. Jangan bawa ke pencium aja dia. Eh, udah nggak usah sekolah. Ini pelabuhan provokator kali ya? Ini bisa bareng ke Meksiko. Bisa bareng. Satu kapal. Nah, satu kapal. Ya. Eh, ini tape gue jangan lu dudukin. Ini nih. Ya dia Ya. Meksiko ya. Eh, Ya, Meksiko. ya. Kamu hati-hati ya. Jangan pacaran lagi ya. Meksiko dua lagi nih. eh. Meksiko dua lagi. Meksiko dua lagi. Dua lagi. Iya. Meksiko dua lagi. Fosfor sudah Ini aku. bandel ya, orang mau sekolah nggak mau Eh. jadi TKI. Iya bareng. Sambilan. Kapalnya bareng, jadi nggak Bareng. ngabisin areng, nggak bolak-balik ya. Kali Emangnya jalan. pakai areng sih kapal? Iya ini. Setrikaan ya? Fosfor udah kurus. Fosfor, wah, lo kira kapur. Fosfor. Nggak ngerti Nggak ya. ngerti. Aku yang pengalaman. Nih pulang balik. Perhatian, perhatian, ada kapal yang sudah datang dari luar negeri. Ya. Ya, hati-hati ya. Kapal yang sudah datang dari luar negeri. Ibunya di mana ibunya? Ibunya di mana? Makanya jangan suka main Masalahnya apa, Pak? Masalahnya apa? Ini kok turun-turun dari kapal nangis, masalahnya apa? Jelek adatnya. Tahu? Ditanya baik-baik dia ngegeloso lagi. Kenapa? Emaknya kemana? Emaknya kemana? Emaknya kenangis begini. Eh, baru pulang. Dong udah balik sih. Ya, ngomong Meksiko. Bahasa sini kan bahasa Meksiko dong. Ini jangan-jangan di tempat angker. Jangan-jangan di tempat angker nih. Bentar lu. Dah. Angker kagak. Banyak ludahnya palanya. Kenapa? Kenyong, Bahasa Indonesia jangan bahasa Meksiko. Oh, lihat baru pulang dari Meksiko. Pasti keberatan bawa duit. Ya maksudnya nyong si Pri nyong ning balik maring Meksiko be, nyong laku 2 tahun. Wey. Ini dari mana sih Pak Satpam? Meksiko. Iya, dari Meksiko. Iya. Jalan kaki Yang laki sampai 2 tahun. 2 tahun Sampai bolak-balik. mulutnya monyong, gitu. Hah? Tadi nyong-nyong apaan? Lombardo escado escopo esmereo. Pocosianos ganados al tiempo vestidos con atrapiel. Rek ando anu pasar mencos terobos. Ngawur tuh, Kak. Meksiko. Kenyong, Tuh kan. Ini Meksikonya belah mana sih? Nih, ayo ngomong. nyong dikirim sama si sing pengirim TKI. Sopo, sopo Si jenenge? Priyo. 10 tahun yang lalu. Aduh, gaji katanya ntar diambilin kok baik. Sampai sekarang wis 8 tahun orang nerima gaji nyong blangsak. Oh, emang. Dengar, emang. Orang kampung blangsak. Dengar, Man. Orangnya ada nggak orangnya? Itu yang Iya. pulang dari luar negeri Orangnya yang kan mana? celaka. Ya, Prio yang mana? Toilet sebelah mana toilet? Nah, iki. Ini lek sing bohongin nih nyong nih. Ini duit. Saya Mana? nggak. Untung saya aja nggak kamu nggak ikut bohong. dia. Saya nggak bohongin. Kamu yang Thank